kay Lucano. Datoy kami manan barangay Nagilian, iliti lalo kakabsat ken gagayem. Umay kami man nagkalap iti tilapia. Gamit mi daytoy airgun. Damag ko kami nga naimas ti tilapia da dito'y waig da. Siyempre madamdama, pangal daw tayo. Agtunog tayo to iti tilapia ken agarimut-mut tayo to kadag ito'y natang ni kasinsin nga sintong konsigna. Okay, ayun. Dito iti gamit mi kakabsat nga pag-ala iti tilapia da langkin na tapos kasto iti pamayan mi ikabil mi ditoy. Dito ti bala na isud-sud nga kasjay ikabil diyan ti pagikabilan ti bala ti ergan kakabsat. Tapos dito kasi sing. Okay. Kasjay ti teknik na tamno ti kasta ket saan nga malapsot wenno hangay taray da jay lamos tilapia wenno dalag kakabsat. Okay. Ang kay unay nga tumagari kwa Baliw ka yata eh. madlaw di gay tilapia. Dadag ka dyan. Kirbo mo. Nala. Burka ka putik-putik. Lakal. Ay, di dyan oh. Di dyan kakabsan eh. Nala. Okay, may sagot sa kay Tigay. Oh. Nala kakabsat. Tapos dyan, di pa nakaala na. Ito eh. Ano kinsan? Ato'y hanga makalusutang kakabsat na ipabalagbag no kada ito eh. Mapuntaan. Kasi at isubli tayo, maala tayo, isubli tayo kasi pag-urayan nga damaala ni kasinsin ko kakabsat agab-abang kadigiti tilapia nga tumpaw. Pakita man digiti mulmula namot dito yung da karabasa dapay mais na nagduduma dagito dapay pareha na kakabsan eh mulmula na dapay utong ay dama na kakabsat dama na insan dama na nala na ay dakal kita tayo kakabsat dakal lagi nala na eh Dadag. May pulipon kay Tigay. ito yun eh May pulito. batang apo May sabudag. talaga maya mo dati pag-alala na sila mo si aray po Natay ka. Natay pa. tapos yung kakabsat ti naalamin eh Mapatpat nga pa. Betul. Kumpleton. Kaste di panang pasublim panangala. Nih, Tawag kay Jessica. Roger. Ketika kalaban ay. Paktakan nyo. Itu udah dituis. Kalaban ay. Helikopter ipanjutin. Diapay mati. Mati mo. Kalaban ay. Ano, bravo. Tasikan. Pagtulog dito kay helikopter ay.
Tidi kay naalamin ni. Tilapian ket nalpasati patalastas na ni sungatata agluto kami mutayin. Agluto tayo ti bagas kakabsat kin gagayem nga daytoy itaramaton tayo kawayan. Dayon tay kargaan ti bagas. Sunod di dayo bagas ang kakabsat. Ikadal tayo dito yung unod na. Pamayan tayo kakabsat, tatatry kan tayo tinanong na dati bagas tinagyan dito unagnan para doon tayo nga kastoy. Yan. Bagisan tayo dati naala tayong kakabsat ano may cut tigay kinan na may imas mutlaan. Adawon tayong kakabsat iti ka nalututan at iti salad nga sabong ti karabasa tin pechay tapos dayto iso dayto tayo bagas inapoy. Okay, dalpas ti lutong kakabsat. Sudah tayo tinunong at tilapian, tapos tinunong at tarong, lining tanga gurami, papaya ken nateng, sabong karabasa, tapos aja ina po yung linutong ng iti bayog. Okay, gagayem ken kakabsat, at damot ipakita ni kumpadrek nga tricks na ito yung nakano. Isong kitan tayo man, kumpad, tira man. Okay. Kita kan. Buyahin nyo, kakabsat. Kita kan. Kita kan na. Kita kan tentang. Maka Laling din tinuang na, mapaisanan eh. Opo, mapaisaw, amuna. Tumungkaw. Oh, muna ti sao. Oh. Ay, way! Para ka nagiti, awanti. Pero sala ka sumagpat kagayam. Gusto, kita nyo. Okay, gagayam kan kakabsat. Lalpas manan iti misyon mitap tangal daw. Takkel ako na yung pagyamanak. Iti anusyo nga magsusuporta iti vlog ko. And alak man dahil nga gundaway. Nga agyaman, akala ito'y kumpatrek na ni Mr. Elizarde Consigna yan ni kasinsing ko agutbog panito Consigna dito kat dawatan mi kakabsat nga i-subscribe siyo kuma iti vlogs mi yan i-like siyo, share kayo mo yan ag-komentaryo kayo mo kakabsat good post vlog yan kahit kuman nga i-shout out na giti kapagayam tayo mat kas kada Dennis Tareng dan ni Nikon Aklon dan digiti kakanakak ni Engineer Ligaya Consigna ken ni Angel Consigna. Dayaw ti Apo, God bless, bye bye.